Madam, misie, bonswar, bonn fet nasional tou dimoun. Nou get bann tit. Azordi, se le 12 mars, nou pei fet so 57 an lindepandans. Seremoni leve drapo finn fer dan Champ de Mars avek linvite doner Premie Minis Lind, Narendra Modi, enn seremoni marke par patriotism ek fierte nou ti zil. Kouma sak 12 mars, Leta dekor bann dimoun ki finn exele dan zot domenn respektif, Narendra Modi finn gagn tit Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK. Dan sa zournal, nou pou osi al remont bann souvenir le 12 mars 1968 avek bann souvenir de bann dimoun ki finn viv sa levennman istorik la. Deor, Likrenn soutenir enn propozision amerikin sese-lefe de 30 zour avek Larisi. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. Depi 57 an, se enn moman for de bann selebrasion 12 mars, leve drapo morisien ouswa lim nasional. Enn lane, sa lane la ankor, seremoni finn mel solanite ek ferver patriotik avek enn tous internasional a bann kote bann fors morisienn, bann larme depi La Réunion, Sesel, ek osi bann larme indienn ki finn partisip a defile sou leregar Premie Minis indien Narendra Modi, linvite doner. Malgre enn gro lapli, spektak finn res grandioz e kadrikolor finn dominn lesiel dan Port Louis. Pranav Bihari. Depi 1968, sak 12 mars, kadrikolor ise avek fierte dan lesiel morisien. Anba sa bann kouler briyan la, bann patriot res drwat par respe pou lim nasional. Selebrasion lindepandans dan Moris, li enn tradision depi 57 an, enn melanz protokol ek solanite. Kan nou koz Champ de Mars, nou koz defile. Preparasion pou sa defile la ki koumanse plizier zour avan, ek mem 2, 3 zer-tan avan evennman la. Enn, de, trwa, kat. Sa lane la, Marinn Indien, Seychelles People's Defence Force ek bann fors arme dan zonn sid Losean Indien finn zwenn zot a bann Morisien dan sa laprosesion seremoniel la. C'est un défilé en armes, tout ce qu'il y a de plus traditionnel pour nous, donc bah, ça demande de la rigueur, effectivement, de la concentration. On a à peu près le même type de protocole, donc on marche sur la même musique. Donc c'est la musique de la SMF qui seront juste devant nous, donc ce sera plus facile pour nous de garder le pas. C'est une fierté de représenter notre pays à l'île Maurice. Se lagard doner ki lans sa selebrasion la. Li akey bann dirizan nou pei, me osi invite doner Premie Minis indien Narendra Modi. Sa bann zom ek fam la res debout kouma bann stati ziska dernie detonasion, 21 kout kanon. Apre sa, bann lafors aerienn pran lerele, enn spektak elikopter ek avion morisien, renyone ek indien ki finn kaptiv bann spektater. Indian tricolor. This aircraft from the French air arm flying over the Champ de Mars. Spectacular three helicopter formation. Ek pou ferm defile, enn laprosesion bann fors morisien ek etranze, apie ek dan zot bann transpor militer, ki donn enn spektak disiplinn ek koordinasion. These dedicated officers of the Mauritius Police Band are entrusted with an important responsibility of providing unique accompaniment to ceremonial official state under the music played by Selebrasion la finn kontigne, mem si lapli finn tonbe, me sa pa finn anpes nou drapo morisien flote avek prestans. Mo rapel ou ki ou kapav swiv mesaz Premie Minis a 21 er. Dan Rodrig, laseremoni Laseremoni leve di drapo finn selebre dan fet stad Jean Daniel André dan Camp du Roi an sa 12 mars la. Sa lane la, bann festivite finn deroule otour tem As One People, As One Nation. Dan se diskour, sef komiser François Grandcourt invit bann Rodrige pou res ini, pou progres ansam otour enn vizion ki komin, enn lil Rodrig ki ekolozik, prosper ek modern, e apel a gran soutien e kontign gouvernman santral pou ki asir devlopman Rodrig. Linvite doner de bann selebrasion, vis-prezidan Larepiblik Jean Yvan Robert Hungley, finn reafirm langazman gouvernman a akord enn latansion partikilie a Rodrig dan so program kinkenal. Ou pou gagn taler bann detay dan zournal televize. Zot finn fer deplasman depi diferan rezion pei ziska Champ de Mars an sa 12 mars la, bann Morisien ki finn vinn an gran nonb pou asiste a bann selebrasion lafet nasional ek zot tou ini dan enn mem lelan patriotism, enn lazourne kot linite ek lafierte apartenir a lanasion morisienn finn prime, e tousala dan enn zoli lanbians bann gran zour. Ria Ramboujan donn nou bann detay. Figir plizier milie Morisien dan Champ de Mars ti ape reflet enn sel lemosion, enn fierte san paralel ki zot Morisien. Pe inport tay bann drapo, zot finn anvol sa fierman. Pou mwa, li enn gran fet pou mwa. Fier mwa enn Morisien. Depi 68, mo vinn ek mo papa. Se le pli gran souvenir ki mo ena, toultan, fet lindepandans dan Champ de Mars. Mo fier mwa enn Morisien. Nou fier nou pei, deza 57em aniverser. Nou pei, nou priorite, tou Morisien, nou som enn fami ini, avek lape, armoni. Bann Morisien tou laz finn sort kat kwin pei pou montre enn gran lamour pou nou pei ek osi pou nou kadrikolor. Mo ti ankor zanfan, mo papa ti amenn mwa isi pou get fet lindepandans. Li enn gran zafer, mo konn Chacha Ramgoolam. Ki landrwa ou sorti? Mo sorti Saint-Hubert. Lane mo abitie vini, mo organiz enn bis, enn transpor. Enn fierte pou nou zordi. Etan done ki mo enn patriot, mo enn sitwayin de sa lil la, me mo trouve mo pe bizin vinn amenn enn tipe mo lafami. Mo enn Morisienn, mo sorti Lalmagn. Nou vinn fer fet lindepandans a lil Moris. Enn fierte ki finn sirtou trouve kan lim nasional finn rezone sa 12 mars la. Enn moman ris an emosion. Mem santiman finn anim bann artis ki nou finn zwenn dan bann koulis. Moris, li zis enn pei kot nou bann anset finn form sa pei la, inn met sa bann lamour la dan tou nou bann relizion ansam, nou tou viv an armoni. Set ane-si, se enn moman de fierte, de glwar. Nou ena le global icon, Shri Narendra Modi. Se enn gran loner toudabor, a sak ane ki mo pe vinn reprezant nou zil Rodrig, nou ti zil ki enn konpatriot de lil Moris. Vraiment très, très content et fier et d'avoir participé surtout. Ankor enn fwa, pandan selebrasion fet nasional, enn sans de patriotism san egal finn prevalwar. Seki tradwir bann lien for ki inir nou popilasion. Lies popiler finn montre a ki pwin linite prime dan diversite dan nou pei miltikiltirel. Pandan laseremoni leve drapo dan Champ de Mars, Premie Minis indien finn resevwar linsign Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK, enn distinksion ki fer loner a bann 1,4 miliar Indien, seki Narendra Modi finn dir, e li azoute ki sa tit la, li sinbol de bann relasion santener e kooperasion rezional an matier lape, progre ek devlopman dirab. Nou ekout Premie Minis indien Narendra Modi. It is a tribute to the centuries-old cultural and historical bonds of kinship between India and Mauritius. It is an acknowledgement of our shared commitment to regional peace, progress, security and sustainable development. And it is a symbol of the shared hopes and aspirations of the Global South. Sak 12 mars, Leta ofer so rekonesans a boukou dimoun, enn tradision respekte pou sa 57em laniverser lindepandans. Ainsi, 19 dimoun finn obtenir linsign Grand Officer of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Zot bann dokter, bann o fonksioner, politisien, lezis, artis, relizie ou bann angaze sosialman, bann distinksion egalman dan lapolis ek osi parmi bann ponpie dan Larepiblik. E li ena zis 26 an e deza enn rekonesans nasional pou so langazman exsepsionel, Dokter Amiga Paul finn vinn Member of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, MSK, a lokazion 57em laniverser lindepandans Moris, enn dekorasion ki prestizie, ki finn rekonpans so devouman ek so travay sosial a lakoz de bann dimoun an sitiasion andikap. E zisteman, nou lekip finn al a so rankont, anou get sa reportaz ki Sarah Ono inn fer. Deryer so sourir determine, enn zistwar rezilians. Arsele an rezon de so paralizi, Amiga Paul, depi bien zenn, inn kone ki li ti anvi vinn enn lavwa pou bann dimoun ki ti pe soufer. Mo'nn koumanse par form mo prop ONG, Vision Youth, kot nou regroup nou an term de enn group dami, nou koumans desann lor terin, al vizit bann dimoun, me osi azir pou bann fam ki viktim de labi ou de violans konzigal. E pi peti a peti, mo grandi sirtou avek soutien mo paran, mo mama, mo papa. Zordi, li ena 26 an, Amiga Paul pe soutenir enn ONG ki evre pou lintegrasion bann dimoun ki andikape dan Moris. Limem ki ena paralizi serebral, li refize ki sa limit li. Mo ena enn rev ki, anfet, ki Moris, li vinn enn pei ki vreman inklir bann dimoun ki ena andikap. Fitir zenerasion kan pe grandi avek enn andikap, zot santi zot dan zot bienet. Leta rekonet ou pou tou travay ki ou'nn amene depi ou bien zenn. Mo akeyir li par rekonesans anver Leta, me osi an tout imilite, mo dir mersi a bann otorite konserne, a bann dimoun ki touzour la pou pous mwa de lavan. So dekorasion sa 12 mars la, se pa enn finalite, me enn tranplin ver bann nouvo proze ki pou amelior kotidien bann ki pli vilnerab. Moris ek Lind finn konklir gramatin enn dizenn proze ek bann lakor an prezans de zot sef gouvernman. Finn sign wit lakor, 21 proze ki finn inogire. Premie minis indien finn anonse ki Lind pou donn enn led finansier pou lakonstriksion enn nouvo batiman ki pou abrit parlman morisien. Sa lakor la, li kooperasion ki konsern osi renovasion rezo distribision CWA, enn kolaborasion raprose egalman an vi konsolid bann kapasite Financial Crimes Commission, bann proze inogire gramatin parmi enn sant de sante dan Cap Malheureux. E zis apre, ti ena osi enn seremoni, zis apre sa seremoni signatir dakor la dan Port Louis, Premie Minis Narendra Modi finn prosed a ebenn a linogirasion Civil Service College. Bann detay avek Sylvana Parimamon ek Shrina Apadou. Avan esanz bann protokol dakor, ti ena enn delegation level meeting dan reseptorium Lasanble Nasional. Premie Minis Narendra Modi ek so delegasion ek Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ek bann o kad morisien ti partisipe. Apre finn ena esanz wit lakor bilateral. Zot konsern, antre ot, enn lalign kredi ki Lind pe donn Moris. Sa larzan la pou servi pou finans ranplasman 100 kilomet tiyo CWA. Kolaborasion institisionel Lind-Moris kouver osi bann sekter sirveyans ek sekirite maritim, finans ek formasion. De dirizan la finn answit adres zot a lapres. Dokter Navin Ramgoolam inn anons enn deklarasion vizion kominn Lind-Moris. I am pleased to announce that His Excellency Shri Narendra Modi and myself have further agreed to strengthen our relations through a Mauritius-India joint vision document for an enhanced strategic partnership. Our shared vision is to increase our cooperation in existing and emerging sectors, such as space research, artificial intelligence, digital health, ocean economy, pharmaceuticals, ICT, fintech and cybersecurity. Premie Minis Narendra Modi, de so kote, finn dir ki Lenn pou finans konstriksion enn nouvo batiman ki pou abrit parlman. हमने निर्णय लिया कि मॉरिशस में पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग बनाने में भारत सहयोग करेगा। यह mother of democracy की ओर से मॉरिशस को भेंट होगी। Toulede sef gouvernman finn osi inogir virtielman enn vintenn proze finanse par Lenn. Premie Minis indien Narendra Modi finn terminn so vizit par enn seremoni spiritiel dan Ganga Talao. Pandan enn ritiel avek boukou sinbolism, li finn vers delo lak dan lak sakre ki li finn amenn depi Kumbh Mela, depi Prayagraj. Narendra Modi ti egalman partisip a Ganga Aarti an loner ladees Ganga. Malgre lapli, ti ena boukou bann dimoun ki finn rasanble pou akeyir li ek asiste a sa levennman la. Premie Minis indien Narendra Modi finn rankont lider lopozision Joe Lesjongard an sa gramatin la dan lotel Oberoi. Plizier size ti a lazanda, parmi led ki Lind finn akorde a bann Agaleen apre pasaz siklonn Chido ou ankor komers internasional. Dosie Chagos finn osi figir parmi bann diskision. Premie Minis indien Narendra Modi ek Premie Minis morisien Dr Navin Ramgoolam finn inogir l'Atal Bihari Vajpayee Institute of Public Service and Innovation dan Réduit azordi, enn linstiti modern pou laformasion de bann fonksioner dont konstriksion finn benefisie led gouvernman indien a oter 4,7 milion dolar. E yer, dan lasware, Premie Minis Narendra Modi finn ena enn tet-a-tet avek so omolog morisien, Dr Navin Ramgoolam, dan batiman Trezor dan Port Louis. Ti osi prezan Deputy Prime Minister Paul Bérenger ek Minis des Zafer Etranzer Ritesh Ramful. Enn reynion travay ki Premie Minis indien finn kalifie dexelan. Bann diskision finn port lor lasekirite ek defans, lekonomi ek bann esanz kiltirel. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ki finn afirme ki li pou soutenir Lind dan so demars pou obtenir enn siez permanan dan Konsey Sekirite de Nasion Zini, ti yer swar dan Pointe-aux-Piments pandan banke ki li finn ofer avek so madam Veena Ramgoolam an loner Narendra Modi. Dan so diskour, sef gouvernman indien Narendra Modi finn deklare ki si li existe enn pei o mond ki ena tou bann drwa lor Lind, Grand Peninsil, se bien Lil Moris. Premie Minis Narendra Modi ki finn kit pei zordi apremidi, li finn akeyir dan State Lounge laeropor SSR a Plaisance par Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Plizier lezot personalite ti prezan pou laseremoni protokoler, parmi Deputy Prime Minister Paul Bérenger. Apre enn brev rankont avek Premie Minis, linvite doner a bann selebrasion lafet nasional finn diriz li ver laparey ki finn ramenn li dan Lind, ti anviron 15 er. So whenever we meet, I would like to understand some yoga from you. Yeah. Thanks, Simon. Yeah. Have a safe Acha ji, thank you, yeah. Thanks a lot. Thank you. I wish you a safe flight. Thanks a lot. E azordi, nou plonz egalman dan letan, hein, nou retourn an 1968, a kot ki finn mark listwar morisien atraver bann souvenir bann dimoun ki finn viv sa levennman istorik la. Ti ena egalman lemosion ki nou pe montre ou ek fierte ek lespwar ki finn inir tou bann pep, tou enn lepep an ket liberte. Nouvel deor aster la, apre bann pourparle dan Likrenn ek dan Larabi Saoudit, Likrenn soutenir enn propozision amerikenn sese-lefe 30 zour avek Larisi. Lamerik pe aksepte de zot kote lev bann restriksion lor led militer ek esanz bann ransegnman. Aprezan, bann Etazini pou bizin tourn ver Larisi pou obtenir so lakor. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz letan, enn kondision atmosferik ki pe res imid, so ek instab lor larezion. Previzion aster la pou ena bann avers modere dan lasware a lest ek lor plato santral, ek osi pou al dan lwes ek dan lenor, bann avers ki pou kapav vinn tanporerman for par moman avek bann loraz, pou ena osi bann akimilasion delo ki probab dan bann zonn kot ena inondasion. Vizibilite pou redwir par brouyar ek bann avers dan sertenn rezion ek letan pou ameliore gradielman dan lanwit. Tanperatir minimal varye ant 21 ek 23 degre lor oter ek 25 ek 27 degre lor litoral. Pou fer bo tan demin gramatin, pou ena bann niaz dan lapremidi o nordwes, o nor ek plato santral avek bann avers lokalize. Bann avers pou kapav akonpagne loraz. Tanperatir maksimal varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral ek 31 ek 34 degre lor lakot. Divan leze ek variab diran lanwit pe soufle sides a anviron 15 kilomet par er. Demin, lamer pou for avek bann resif avek bann oul sides lord 2 met 50. Mare pou ot demin 1h16 ek 12h45, li pou ba 19h04 ek demin 7h18. Soley pou leve demin 6h11. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Tou lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware, sirtou enn bonn fet nasional. Orevwar.